Batang Berita. Kepala Menteri Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg nerima penemuai basa nengah chara online ari Pesuruhjaya Tinggi Singapura ke Malaysia, Tuan Yang Terutama Vanu Gopala Menon sehari tu tadi. Ba pengawa ke diatur setengah jamnya beberapa batang perkara bekaul enggau program vaksinasyen di Sarawak, kerjasama Sarawak enggau Singapura, ekonomi pelin udah COVID-19 serta macam isu bukai ke bisi dirandau. Nyadi ke rikod ba tahun 2019, Sarawak udah nanggam kerjasama dagang begulai enggau Singapura nengah pengawa numbuh ke Upis Dagang enggau Pengawa Dagang Temuai Sarawak STATOS di Singapura ke nyadi jalai dikena muka awak dagang barang ari Sarawak lebih agi baka asil betanam betupi enggau dagang temuai.